Se corran el control bloque. Viimati oli võistluste liider auto numbriga 202 tiim Muda Kolli autos Ülle Rahi ja Indrek Paluteder. Jätkuvalt käib heitlus kolmandale kohale. Kas kolmanda koha saavad auto numbriga 415 tiim Off ja Ivar Haasar ja Üller Sitt, kes siis vinsivad kuskil maal finissi poole ennast. Viisis auto numbriga 104, viisis Leitsi ja Fox Race. Ja küsis, et kuule, kuule, proovi, ma arvan. Auto jõul, finissi poole. Aga saab läbi isegi. Korralik skeemitame. Ja nüüd sõltub, kas ta keskel sirgelt saab mõelda ja mitte. Ma arvan, et ei saa. Ja läks jälle.
Ossa, pean küllini, jah? Thank you.
siia poole. Tule siia poole, paremal, otsad veel.
Thank you.
palju. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tõmbab pikali tagasi. Thank you.
Mine otsa ja keera niimoodi. Vaad jäljed on ees.